Енді көрейік Асқаптың ол қатырды. Ұстады белден. Қарсыласы әлем чемпионы мына бұл қауіптен тұрып кете жаздады, бірақ әлде мүмкіндік бар Асқатқа. Айналдыр Асқат, айналдыр, айналдыру керек. Тамаша, тамаша Асқат, тамаша. Пытается поднять Чехиркин, здорово! Контратаковал Асхат Дильмухамедов. Конечно же, тают секунды, Чехиркин уже без сил. Это заметно. Есть золото у Казахстана. Асхат Дильмухамедов весовой категории до 77 килограммов. Победитель. Поздравляю. Жарайсың Асхат дейміз бұны. Асхат Дильмухамедовтың керемет өнері. Тамаша.